Dia 's Muire dhuit. Tá tú anseo chun scrúdú béil na hArdteistiméireachta a dhéanamh, ní gá a bheith neirbhíseach, níl ann ach comhrá beag. Anois, cad iad na caitheamh aimsire atá a'd? Caitheamh aimsire, caitheamh aimsire, eh, teilifís, ceol, spórt, sea, is breá liom spórt, gach saghas spóirt, rith, eitpheil, cispheil, peil, lúthchleasaíocht, galf, dreapadóireacht. Dreapadóireacht? Sea, dreapadóireacht. Le mo chairde, le mo mham, le mo mhadra, sa chistin, sa ghairdín, sa halla, sa leithreas, sa pháirc, sa scoil. Sa scoil? Yeah, mo scoil. Breá liom mo scoil. Na daltaí, na múinteoirí, na ballaí, na fuinneoga, na cathaoireacha, na leabhair, obair bhaile. Is breá leat obair bhaile? Oh yeah! Ag scríobh, ag léamh, ag léamh agus ag scríobh, scríobh agus léamh. Go on, ceist eile, go on, cuir ceist orm faoin aon rud, rud ar bith, go on, ceist. So, inis dom píosa beag faoi do cheantar, le do thoil. Aw yeah, mo cheantar, jackpot! Bhuel, a dhuine uasail, ardaíonn sé mo chroí bheith in ann labhairt faoi mo cheantar dúchais féin. Tá stair fada ag an mbaile seo. Is sa dara haois déag a tháinig Naomh Phádraig. Bhfuil an cailín seo chun stopadh? Cén t-am anois é? Deichniúr eile roimh lón. Tá mé stiúgtha. Ná habair gur fhág mé mo lón sa gcistin. Agus le 10 mbliana anuas, tá an ceantar théis fás agus forbairt. Mar a deir an seanfhocal, dóchas sa dúchas. Cad is ainm duit? Jane is ainm dom. Cé spreag tusa? Em, cad é do uimhir scrúdaithe? M'uimhir scrúdaithe? Céard faoi mo fón? Em, ar mhiste leat an dán Géibheann a léamh dom le do thoil? Aon rud. Ainmhí mé. Ainmhí allta. As na teochreasa. Stop ansin. Céard faoi colscaradh? Ceart go leor. Shantaigh sí fear is taobh den bhríste, dídean is searc is leath den chíste, saor thar lear is meas na mílte. Thángthas ar réiteach, scar darn! Cad a tharla dhuit? Ó, fan go gcloisfidh tú. Oíche dubh dorcha a bhí ann. Bhí mé ag siúl abhaile liom féin. Go tobann, tháinig carr timpeall an chúin agus bang! Agus? An gcreidfeá chuir duine glaoch ar thóchair ar an bpointe boise. Tháinig sé le luas lasrach. Ó, dhúisigh mé san ospidéal. Bhí mé scanraithe i mo bheatha. Ó, is uafásach an scéal é sin, a stór. Bhfuil tú ceart go leor anois? Em, an bhfuil scrúdú críochnaithe? Tá. Ó, ceart go leor. Cad é do thuairim faoin chúrsa Gaeilge don Ardteist? Íosa Críost! Cén sórt ceist í sin? Fear dall le cáca ag dul ar laethanta saoire, psycho a mharaíonn é, tíogar atá in ann labhairt agus 20 bliain den tsraith pictiúr. Yeah right. Ó, d'fhéadfainn labhairt faoi fiúntas an chúrsa ar feadh seachtaine. Taitníonn chuile rud liom, an fhilíocht álainn, na scéalta réadúla, agus, bhfuil fhios a'd, ní leor 20 sraith pictiúr, ba cheart dhá scór a bheith ann. Ok, tóg go réidh é agus déan an sraith pictiúr seo. Dia dhuit, léigh An Spailpín Fánach dom muna mhiste leat. Cinnte, bhfuil leagan Béarla agat? Níl, faraor. Is cuma. Déan sraith pictiúr, actually, ná bac leis sin. Cad iad na caitheamh aimsire atá a'd? Bhuel, is duine spórtúil mé. Is breá liom gach saghas spóirt. Imrím peil, galf, javelin. Javelin? Ó, cinnte, tá mé iontach aige. Ach an rud is fearr liom ná ag dul amach le mo chairde sa charr. D'éirigh liom sa scrúdú tiomána i mbliana agus tiománaim gach áit. Ok, eh. Sin é. Tabhair aire. Sin é. Feicfidh mé thú. Dia dhuit. Is fearr déanach ná go brách. Em, cad is ainm duit? Tuigeann Tadhg Taidhgín. Inis dom píosa beag fút féin. Aithníonn ciaróg ciaróg eile. Cá bhfuil cónaí ort? Is dána gach madra i ndoras a thí féin. Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Cad iad na caitheamh aimsire atá a'd? Ah, is maith an scéalaí an aimsir. No, caitheamh aimsire. Ó, ní mhealltar an sionnach faoi dhó. Slán. So, inis dom faoi do chairde. Cairde? Cén friggin cairde? Níl iontub ach scata beag bitseannaí. Cúlchaint, ráflaí agus bitseáil an t-am ar fad agus an Rebecca sin, nathair nimhe. Ní chreidfeá an grúpa cairde atá agam. Ní dóigh liom go bhfuil grúpa atá chomh cairdiúil, tuisceanach agus macánta leo ar domhan. Déanaimid gach rud le chéile. Mar a deireann an seanfhocal, is fearr cairde ná ór. Inis dom píosa beag faoi do chlann. Bhuel, ní stopann mo mham ag gearán, pioc suas é sin, glan é seo, déan é sin! Agus mo dhrifiúr, má ghoideann an cailleach sin aon rud eile uaim, och, agus Dad. Och, ní féidir liom an grá atá agam do mo chlann a chur in iúl. Like, is duine cabhrach, tuisceanach agus réchúiseach í mo mham. Roinnim gach rud le mo dhrifiúr beag agus Dad. Is é mo Dhaid mo laoch. Inis dom píosa beag fút féin. Bhuel. Conchúr is ainm dom. Tá mé 16 bliana d'aois. Cónaím ar an bPríomhshráid, yeah, i dteach mór le mo chlann. Iontach. Inis dom píosa beag faoin scoil seo. Fan go gcloisfidh tú faoi mo scoil, is áit álainn í. Lán le daltaí, spórt is ceol, agus mo mhúinteoirí. Ach tá duine amháin ag seasamh amach, Úna is ainm di. Táim i ngrá léi, yeah, yeah. Líonann sí mo chroí, is an trua, yeah, gur an príomhoide í. Ar fheabhas ar fad. Inis dom píosa beag faoin cheantar seo. Rugadh agus tógadh mé anseo sa bhaile mór, áit nach bhfuil na daoine ceart ná cóir. Ní féidir a shéanadh, áit dainséarach í, ceantar na mbithiúnaigh agus mise an rí. Go raibh míle maith agat. Anois, cad a dhéanfá dá mbuafá an Chrannchur Náisiúnta? Ní bheinn ag suí anseo ag labhairt leatsa. D'fhágainn an peil seo agus bheinn ar an chéad eitilt go Vegas, baby. Bhuel, ní aontaím leis an gcearrbhachas ach dá mbeadh €1,000,000 agam, thabharfainn é go léir go dtí carthanacht éigin. Cabhróidh le daoine gan dídean is dóigh. Ar scáth a chéile a mhaireann na daoine. So, Jack, inis dom faoin scoil seo. Scoil? Eh, príosún, b'fhéidir. Léacht ón príomhoide gach maidin, ríomhairí ó na hochtóidí, bia madra ón canteen agus seafóid uaidh na múinteoirí. Mol an óige agus tiocfaidh sí an mana na scoil seo agus tá an spiorad sin le feiceáil gach aon lá. Tá na múinteoirí an-chabhrach agus tugann siad treoir agus inspioráid dúinn. Tá na háiseanna ar fheabhas agus tá an canteen sin cosúil le bialann Michelin. Tá an t-ádh orainn anseo. Ainm. Céard is ainm duit? Cad a dhéanann tú i do am saor? Am saor? Sa séú bliain? Bhfuil an clown seo dáiríre? Suím ar mo thóin mór ramhar ag ithe seacláid agus breathnú ar Netflix. Ó, is ceist suimiúil é sin gan dabht. Níl mórán am saor agam i mbliana mar gheall ar an t-ualach oibre atá i gceist le saol an dalta Ardteiste. É sin ráite, is aoibhinn liom a bheith amuigh faoin aer. Ag an deireadh seachtaine, bailíonn mé féin agus mo chairde an bruscar go léir sa sráidbhaile. Tugaim cuairt ar seandaoine timpeall na háite agus téim amach ag labhairt Gaeilge le daoine sna siopaí. Ar fheabhas ar fad, maith thú! So, cad a dhéanann tú chun do scíth a ligint? Ó, téim chuig an Aifreann agus labhraím le Dia. Cad is ainm duit? Is mise Seán. Seo Kay agus seo Ó. Em, inis dom píosa beag fút féin. Bhuel, is mise Seán agus tá mé 60, 61. 62, 63. Sin é. Dia dhuit, suigh síos ansin, léigh an dán agus ansin déanfaimid sraith pictiúr. Whoa, chillax, tóg go bog é, cén sórt deifir atá ort? Tá brón orm? So, aon scéal? Diabhal scéal. An feckin' aimsir, cloisim go bhfuil stoirm eile ar an mbealach. Dáiríre? Sin a deireann siad. Meas tú cén t-ainm a bhéas ar an gceann seo? Cé a roghnaíonn na hainmneacha? Níl cliú dá laghad a'm. Ó mo Dhia, féach ar an t-am, caithfidh mise imeacht, deas bualadh leat. Dia dhuit. Dún do bhéal! Tá brón orm. Cad is ainm duit? Stiofán! Is mise Stiofán. Cá bhfuil cónaí ort? Tá mé i mo bhaile! Ar ascaill na páirce. Bhfuil aon driotháir nó driofúr agat? Tá smugairle róin! Driofúr amháin. Ok. Fágfaimid ansin é. Slán. Slán. Amadán! Dia dhuit! Dia is Muire duit. Is mise Séamus Ó Súilleabháin. Aon scéal? Diabhal scéal. Séamus, ar mhiste leat sraith pictiúr 12 a léamh dom? Sláinte na nÓg Seachtain na Sláinte. Sa sraith pictiúr seo tá Seachtain na Sláinte ar siúl sa scoil. Tá na leaids ag imirt sacair, ag siúl agus ag ithe bia sláintiúil. Bhí cosc ar sceallóga agus ispíní agus sin é an scéal. Go raibh míle maith agat. Slán.